Dvojica Imoćana, išli po svitu, pa tamo u Saharu, negdje u pustinju. I išli, gladni, žedni, kad vide džamiću. I gledaju se, boje se. Kaže, hajmo tamo, ja ću reći da sam ujo, a ti reci da si haso, pa valjda će proći nam to. Ovaj drugi veli, ne daj Bože da ja se svoje vire radi toga odreknem. Ja ću reći da jesam, a ti kako hoćeš. On veli, dobro, radi ti kako hoćeš, ali nemoj samo mene izdat. I kad su došli tamo, sidi jedan stari ispred, gleda i predstavljaju se oni, ovaj veli Haso, ovaj veli Ivan. Kad on zove iz džamije, izlazi sluga mu i veli, počasti Ivana ićem, pićem, nije u naše vire, nek ide čovjek, nek pije. A onda se obraća ovome što je rekao da je Haso, kaže, a znaš da je nama ramazanski post, šta ćeš, mi ćemo se još strpit malo. I tako ti je to, jel de, ispadne drugačije nego što mi isplaniramo. I uvijek će ispast drugačije, jer Bog planira, ne čovjek. Bog nek vas blagoslovi, čuva, Otac, Sin, i Duh Sveti, amen. Slava svesilnom Bogu u vjekove, slava mu.